Aminatu. Ko ɗum waɗi? Min ko mi hombo? No habbo tun. Aminatu yo. Acca, acca. Hulta on feetu a reega. No habbo tun. Iwee toon aron ɗo. Mi hoyɗu. Ko no sutorɗaa lan ni? Wonnan no sutorɗaa. No, parle tun. Yewtan no sutorɗaa lan non. Kono mi woyo yirde. Ii, ko honno mi wayri? Paɗe an ɗen ko honɗum? A reega. No wol tun mi annda si mi hoyɗa. Feetaali. Wol tun fii Allah. Mi haalna ma jooni ko Allah. Paɗe wonde ko rouge e noir. Ko min tigiri mi hoyɗa. Aminata, je suis sorti tout de suite, mi yii debbo. Wowlanan taw on siwtaaɓe ka. Min mi siwtaaka hannde, mi siwtaaka janngo. Ko honɗum waɗi? Onon on wata wonde ñalla. Mi yi'an ma jiwo e sagata accutuɗo cukule. Hiɓe caatondiri, oya no jogii saakun kun. Mi ari mi inni mo, Aminatu, ko honɗum o natti? O jaabi, miɗa anndi. O, je connais pas. Min, he, min ko min teŋi o, c'est mon mari, ko ɓeyngu an ni. Wono, awa, mon femme. Mi wooli ɗum. On tuma o wi'immi, o inni, non, non, non. Na ɗuma ni. Mi yewti, mi alaa ɗi mi wowlaali. Kono ɗo, ɗo no hulɓinanii lan. On anndi non si on ɗon nannguno non, piyon, on sañataa ɗon. Ko piyon. Nawyaama kono ronkaaka dey. Nami on kiikala. Hay si on piino ma, hiɗon anndi fof on ana problème parce que on warta waɗde jiwo e gorko no foti no. Ay min. Aron memo. Non, oubliez, oubliez tout ça là. Kadi on ɗon lan defude. Non, min anndi min gere ɗen karaté, mi waɗi ɗum, mi waɗi taekwondo, jitsul, mi waɗi ɗum. Ok, so mi namu non ko sariya ɗo mari mbuuɗu ko yaaron. Non, non, non. Ko honto ɓorniɗaa ɗaya? Hannde si mi tawaano ma ɗo, mi hutotono ma fes. Mi innayno a jaatoto. Ɓay ko décision. Ko décision. Non, mi hoolike goy. Ko woni tun anndi ɓay si goɗɗo no yiɗi. Awa. Ko ɗum tumani ko mi walla. Si naa ɗum hakkunde Allah o fe. Hino conci mon ɗo. Mi anndaa ɗi balɗe jelo ngala. O, min ɗum ɗo na fuyni ko gollirɗi. Min sa wi Sara Njula be'i, haray fof no anndi ko min. Jooni non yeeyo ɓen duwa laaɓude seeɗa. Yeeyo seeɗa ɗo. Mi la soode kuuti yeeso ɗo langaji. Kuuti. Debbo hara neeɓaali. Mi alaa neeɓude. Yeeyo loɗɗo ken ɗo mi adda ɓanna. Awa, awa. Ella alaa nani. Awa, doucement. Aminata. O mawɗo feeti. Mi jiiɓeteke quoi. Sa seedi yan, jombata jowa ya jomba yummiraaje 150 yeruuje ma ɗe. Ɗiggalaare jabbaaru. Ɗaccu tan mi yaha fokki. To ɓay si mi yiitike sabu ma ɗo mi maaye mone e nder dow suudu. An e haala yima en e journaliste jo. A suuɗii de. Lan ɗo. Hannde kay ɗa wonde e mode ko, e ko no waɗi? Yaa ko, qu'est-ce qui ne va pas? Kaɓe ta croise bra min kay bro. C'est que ko moni ko yiwde. Ata. No jiɓini lan ko. Ko ndu wonɗa hiide. Fii ɓe, onon ɓe rewɓe hannde. Yaa quoi? Fii onon ɓe rewɓe. Min sa yii haa jooni mi jombaali, parce que caractère ji mon ɗin no hulɓini. Ko ɗum waɗi tigi tigi? Haalna. Min gila annduɗaa lan, a yiɗi lan debbo. Gila annduɗaa lan, a nani lan haala fii jombugol. C'est parce que ko mi woni ko yiwde nii nii ko aduna, no jiɓini lan. Mais min. Ko calculata, hannde a jombay ɗo ko accaama, mais hara mo waɗde piiji hawniiɗi ko yaasi. A faami? Ko satti. Hino le ko mbuuɗi ittuɗaa, yawɗaa, ƴamuɗaa mo, adduɗaa mo ko maa. C'est que ko moni ko yiwde nii nii no hawnii quoi. Tawta a jombay goɗɗo, hii, o waawataa wondude. O yaha o yi'oya goɗɗo goo ko yaasi, taw ko yo jokku o ɗon, o sela ma, o sela ma an moodi makko mo jombuɗo ma o. C'est que no satti. Ko mbo hiiruɗaa ɗum? Rewɓe ɓen. Mais attends, oublie affaire de rewɓe, rewɓe la. Anndi min, mi haalanii ma, mi haalitani kam. Mi wi'ii ma, yaa daaru kala juumo yi'uɗaa, tawi o welii ma. Min a haaltaa ɗoo ko haa mi waɗa ɗum ɗon. Mi jombataa hannde, mi jombataa janngo, mi jombataa faɗɗi. Ay, le tôt ou tard ko ma jomba. Parce que haa jang alaa e rewɓe, haa jang alaa e fii jombugol. Mi jombataa. Min le lan anndi tôt ou tard. Min sa haalnay lan goɗɗum ko fii Allah yewten fii goɗɗum ko. Mais projet fii jombugol, ɗum ɗon alaa ko wonki lan. Fii honɗum? Naa gorko? Mi heɓaali kadi jiwo mo mi faalaa. Hay sa inni lan ɗo jooni yo mi ɗaɓɓu, mi heɓaali jiwo mo mi faalaa. Min mi wallete fii. Lan jenndude, lan yi'ude piiji koni ko mi waɗde. Donc mi waawataa, ɗin soucis fof no ko hoore am, mi waawataa jombude e hoore ɗum ɗon fof. A selay on affaire souci ɗo. A ittay ɗum ɗon ka hakkille ma. Ko yaa ɗaɓɓu jiwo welɗo ma. Min mi wona, mi wallete jomba o. Au cas contraire, min mi ɗaɓɓante o. Meɗa anndi rewɓe ɓen. Selu ɗum ɗo, rewɓe ɓen fof naa gootum. He ko gooto bonni innde fof. Ko kendaare wootere luɓɓinta ma, selu fii ɗum. Min mi haalanii ma ɗum ɗon, mi haaltan ɗum. Essaye de me comprendre, waɗu ɗum ɗon fii Allah. Mi okkii ma 2 jours ma 3 jours. Wela fii. Mi wi'i, la hokku ma 2 jours, giggol, ko Allah watta. Mais so tawi noon giggol alaa ko ɓernde a fii giggol goɗɗo. E yaada e kay mi yo. Ko 2 jours ma 3 jours, et puis 2 jours mi hokku ma. Faɗɗiti janngo mi noddete haalna la résultat. Point final. E seli fii ɗum. May. C'est pas facile quoi. May. May. Ouais, grand giggol. Ouais, comment ça va? Ça va, grand. E jam? Tranquille. Eti, mi hoolanii ma ta accu warum lanna ɗo ka. Grand. On gayni ɗum ɗo kadi ka. Grand. Mi wolanii ma, mi wolanii ma, mi woltanike ma si gasi yaw soodoya. Ƴanta mbuuɗi sooda, sagan la mari fiimooɓe moƴƴi. Si ɓe ari, si ɓe tawa ɗum ɗo haray ko mi immoto yalta. On ka de ko goonga ma, grand. Voilà, sa ala ga haray ko mi immoto yalta soodoya. Ta jaɓu ɗum ɗon fiita. Kono e ça va? Mi ça va. E jam? Mi ñallanga. Noddi ma haa mi ronki. Téléphone ma no ɗaani ko. Andi haa lambra, ah, hari mo décharge lambra si mo quoi, ko ɗum waɗi. Jooni non si mo e o may, si mo décharge. Si a branche téléphone ma on huɓɓi mo, moy si goɗɗo noddi ma ara yaapelji ɗin. On ka de ko goonga. Andi grand kono mi jokkuno mo haa o ɗaani few ko ɗum. Ok, ko mina tun faala ma nelde quoi. Ka maɓɓe? Kanka mi noddi mo, wala décroché de. Grand. Kono no waɗi? Ka maɓɓe ton? A wulay woni fii Alla. Kaa ko min fottu. Mi inni ko ko makko yaata, ko mina. Ka maɓɓe ko jombaaɗo. Ko jombaaɗo yaata. Moodi ko fiyerne wulla. Anndi ɓen mawɓe, ɓe yeeya e bone, ɓe ko yeeyoɓe damme non. Lawli, lan wuli a wata mi yawɗon ɓe wattida lan e dammol ɓe yeeya. A nanay ko mi wala maa ko fus ɓe waɗata ma. Déjà mina ay si ɓe yii mina. Si ɓe yii mina ndaari ɓe haray ɓe anndi ko ɓe. Si tawi non ko kamɓe mi tawi non ka dambugal ɗon. A tawata ɓe ton, miɗa anndi minan ɗon téléphone makko on mi noddini no ɗaani. Ɗum mi faala ya, mi faala ya winna yo waɗu retrait de 100 000 ko téléphone an o defana la mi ni wanta non. Grand problème manota ko ɗon anndi. Min no mata hulu. Mina no ton ko si mina ala ton wona problème. Hein? Ya nan ɗum ɗon e ñaara. Retrait. O waɗa retrait 100 000 ko numéro an. O defana lan, o haa ko bantara. O waɗana lan, hein? Awa, kono he, ɓe gorko suusay goy. Gorko suusay, kono he, yawgol haa kadi ko ya jomba ɗon grand. Mi mo mi yaa, a yaata. Non, grand. Abbo, mi yaay de. Yaw modi, yaw e ñaara weti. Na ko satti non. Yaw, sa tawi mawɓe ɓen ton, sa tawi mawɓe ɓen ton. Na yaa ɗum an non. A ta calcule e mawɓe ɓen fii Alla. Yaw mo yiɗu, yawɗa yiɗugol e mun, keti yiɗa yan non, c'est fini arta. Ko heddi ko ŋacce ka. Yaw waɗa. Awa, mi tawoyte gaa ka? Ah, tawa e langa. Inna mo, sa so yiidi, inna mo yo joyto téléphone makko on fii Alla. Awa, a nani ka? Ah, mi nani. Voilà. Mina. Mina. Ko Mina. Mina. Mina o. Njaram de. Jaara. Kanka o. Ko min tampata. Mina no ga. Hombo? Tampata Mina. Awa tampiyan. Mina jo ala. Voilà. Abbo. Hombo? Petit he. Habbe. Ko ɗum waɗi? Ko min woni moodi makko. Ko non, ko min woni joom galle o. Ko giggol ɗon nun lange mo. Voilà. Giggol nun Mi jentotogol ko on ɗo wolde kon, si ko ɗum. Acce na to, tawa lan lan haalande fii Alla so ari alde si acce mo, acce yon fii Alla nde la. Mi nula yo ɗo.